Үтөкүн болгон тик табылай иштечилер бит, уонна көрөчүлөр бит, телевидениянан уонна радионан теңге таксар тетемча үлөтүн сагалыр бүгүн. Алтынны уонтадыс күнө чеппер студияга режиссёрдор Николай Слепцов уонна Михаил Эверстов, микрофонго редактор Эдуард Рудых үлөлибит. Кең нелемен сагабыт сиригер жогос авиация сайдыта сүнкен социальная экономическая суолтала. Суола ийе суох нехилектерге, рахатар нехилектерге, саас онна күхүн, тахагахы жону тейге, санитарна ирейстере оңоруга, ойур баарын маныргэ, сүппіт жону көрдүргэ, санитарна ирейстерге, жогос агаяк уматыгы сир сөмелөттері онна бертөлөттері туханы бу олоқпут, анығылоқпут ирдебіле болар. Республикабет салалтата жогос авиация сайдытыгар бұланнақ үлені ұйдар, маныға туақ сетихилер, туақ мұхоллор балылары бұтуынан бегі студия бұт ғалжыта Саха Республикабетін жогос авиациятын ассоциациятын бірседетілі Иван Владимирович Лукин кәпсиға. Үтегін болдын? Үтегіннен. Беге хагасы фирбет телефондары 32006-16, 32-11-16, WhatsApp-ы нөмірі 9-964-2-3-3-3-бағыз, ағуынағыз, уанағыз, үйтігітін берін, санағытын әтін. Иван Володимирович, бастатан тұран жоғыз авиация, малы авиация нүшілікті ден тугой қанлық өмілетті бір түліктір онына кирелдері. Істәтшілі бітер, көрәтшілі бітігер бұғарын берек қи. Дегос авиация ден, то не учил, это мало авиация ден была она. Легкие воздушные суда ден, воздушный кодекс кене ден, кенлер гору гладил. Вола это была она, кенлер, который ягнара, самолет теркене, без тонна, хэтты юз, килеттен үрдюга хоқ болуқтақ, вертолет теркенлер была она, юз тонна, юз килеттен намығақ болуқтақ. Вола это, Эвескейнен те биллер намелеттерне вертолеттен эттеха. Ан два клахаттан аллара, он ми два ден вертолет пара турук, алта кейнулар. Он тон аллара аяннах вертолеттер кирелдер. Отон бу кайскага кайсылақтан камсаан бардай үтөттөр камсаан. Онна туох үлүгүтүлдүктөн туунан сехили огуз бегистечиди бите көрөчүлө кепсиңди. Москванан федеральный министерствонан деген. Антом, бу малавиацина хайнары лютигер ден амбастан бу илтимен биги мунняхы там барымыт ассоциация терена ганам опыт олон талантати ассоциация бут икі тегінші 16 ғылтан олон не бес күніттен регистрациялан бу бес ұл үлілен келді біт. Ити бес ұл лағы үлі түмігінен ден те басатан туран әтте қывалағанан де ити авиационный работы ден Руккунан хевескейнен эттеха применение авиации народном хозяйстве, ден воздушного транспорта, ден аттанар боллана, оннук боллана, үлени, авиационный үлени орырга болды бияха баруға алтар үлени күңгүлілерді. Ол ехиттен үшеде үле хағай херегар оңғылдар кақтағады. Оны бихи тұрорсамыд, тыгінчата, екі тыгінчі он тоғысыллаха, сетенне хүр балтыгын өрбілі Совет Федерации мүнярмин, были доклад табытым, мандып кел оңырғын ден, кәңәте қанады бұт оқтары, ақсандырын авиационы работы үлетін кәңәте қанады ден тұрырсы бұтым, ғану кенлер ол хүр балта, әтені хүр балта күніне ұрағынын болағына, мен транстарғы бұл маны көрін ден рекомендация үйіпті. Ол үлетімі көріте, хүр бағылақы ол ел жеретілден еті бұл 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 90-ні басты күтіптен бігі, бігім бес арас көріңі оңырыр кіқтанды бұды. Тоғай маған аппетін күрді кетті. Дүсіппі жоны көрдігін, бір өлірі ұтығылағын, білі табаны ағы, мен экология анализтарын иди, тоғай ті балықтары қолы бұр көлдерге бұрағы, бахарға үлілігін, сан заданияға үлілігін, тетіндік барды бігім бес көрің. Ити хавескенен этер боллахан ити рук ити көрүңнөрү барытын маганнагы авиаотряд барытын оңорор эди мили отчолорго боллаганы колобур сака хергер 132 андыба бар эди ити ол онда боллаганы 130 ми-8 бар эди ми-2 биенчете онда ыл 4-8-6-10 ити барытын агын көрдөхө где то около 300-тен такаы милет бир тилетилелейдер
билигин боллагана полярниктерге үс андыва халла, 2 ан 3, онна чаханайдарга 10 андыва бар. Тонна текра бутахай бир 2 местелагати. Төрдүнчө амалиотуна бир түрлө чаханайдарга баллар. Ол конун баран кинилерити бири тагастырыйган мол кинилер. Блин, учил это класса самоделки делал. Рулата единичный экземпляр воздушного судна день. Киллер пассажиры это гарга кому-то метр. Ол канамбаран эти авиационные работы деньги киллер были легтерин сёп. Ол канамбаран эти тюд день чебер тюд самолет. Блин, данные на билете тех осмотр дарын. А он чебер и на барбаке делал. То где другим бегом на морор центр техническое обслуживание ремонта малой авиации хох. Бартын оруттынын араннар оңтурдуктан арада болор. Онкен сен Аллахын ырахан. Так, онда эки самый чөйти хибиттен ден болгону те чахна пилоттар ден баалдар колуп. Чахна учебный центрдер көйөрөм миллиондор. Ол жондору авиационный работа деген көңүлдөп атырат. Онан деп хит урсам бу колунтулар баштагыттан ол жондору көңүлдүр болдур. Ол жондор колуп билин бейлери чаны ки баран үйренет, үйренен баран ол 2 местеле аксамалиот атлахар, ол единичный экземпляр дени. Атлахан баран болла холовар кене, эти служба спасения заявкатнын дёндор көрден сөп, ол табалара ағын сөп. Эти урук инди камалиоттарин бирки, каштывеке биллибеке улелилдер эте ол. Ол кан билигин болан тукалар уже официальны болдар боллади. Вот, онан эти бар, онна пассажирдыры тахар бытын боллади. Тенектехен бу колонту тар бастагадыттан. Минтранс Белин проехал орбита приказки министр приказа, но он колонту теперь это кому для них тяхтен бланга бар. И китинчи хюльбекл. А и китинчи хюльбекл, он это, она яйнга тело дёндро тастарга таспеки этим бландах бит. Олка нам баран. И это ргалды Белин, кейли дёно достойно, комфортно, тагар амелётер без вахтар андват мрт. Ото холбор андваны ланкарор боллахына кине это били эйта ачылар бухайдда хамилет иден ону ти нючилы капсиат ахамандыг анекдот ангардах тух бихары бар. Холбор андва это со стороны пилота, летчика, очень хороший самолет. Он садится где нужно, это короче прекрасный самолет. Со стороны техника, который обслуживает, он не очень. А со стороны экономиста он вообще никуда не подходит, убыточный. А со стороны пассажира страшнее самолета нет. То холор, блин, обомин поколением он на эти гавецки, ан-дваном копить, он дорогу. Ан-два, дядя ханат, амбастан, о, дядя ход, уланды, митеря, ты витает, янди. Он то годарн ханалар, кадди, он, блин, кини канатын, квадратура толохана вэппулан, дэльбе, эти, джон, Юхаллара брагаттан, көтөргі ұлыған, әтергілі комфортабіліне ұлық, онны екейіне бұл күхін тұмны бұтсыдар болып, бүтін үй қаяғағынан бүтін үй үйренсір әлет. Олейін болып, бігі білін тұрсыр бүттен ханға хамулеттерін адылыр. Отон, Россияға білген қандыға біт ханға хамулет па дейті, Байкал хамулеттің? Де тұрам боллағына дәуіл бігі, Россия тұғы бар дейді боллақ бұнда білген, маңнығылан күрдіға андыватын ұрдық хамулет ұлық. Бир СМ 92 ден жүлбе бесі ланнаратты сертификациялан мұт алты местелі әмілет байрат әкенің барын ол қайын кәкетағастардақ болын серия бар баты. Оны болла бігі бұл рин ол әмілет интергәмі мұнна ағар эксплуатационды испытаны денгіл Бели ким завод таргет та капсетен ол бігі ол бұл бара хаджи бітігар болу бастаған мантан капсетерге 700 тігінші доллар дейе біттірі. Та премьер рәті омуқ самолетін сенадын күрдік. Онтан кейі бітті бітір балтыра миллион доллар дейе біттірі ұрттан. Ол балтыра миллион доллар ең қайдақтыған әңгін әтергілі билетін ғаната кейілі бол батыпті. Ол ең мала кастанан тұрып. Онын Ите андваның че ол күхалғаттан хембелті көтірбі болу, бұқа әреддіға. Ол қанан барын бұға мүліетін бол әте, қолығыр жарғалағылан көріуен күрі, хүзбейін ке олығыр серігер болуаны. Кені келі бара расчет бұғытынан білі білетін ғынатын келілер әргер. Келі бара 16 кейін ады. Ағыз кейін анараттан, ағыз кейін төттіру епті.
Он эти болтара сюзки холоров, где они тут были кунаяволонук, хотя бы неделя какие-то даваны. Он алтаки не тахарн рахан, эти хвиеска хаваттам бар проблема. То они к нам была она бу Джон Мустарин кетехи болорет. Холовый бертелекар была она, келебара отут алтаки нада. Ол онук ина хада деревине биеске мы бира хада тукапе пол холовый неделя. Ано тарам была она мало я цахами лохан тухаты деньки не регулярные дихтах, те автобус корта автобус. Холовый хами чое варианы деньки не хасед дебир келехтах ки и кисемелю келехтах. Чо Джон Орион кинер кирен надо арм бахарсан братен дельдер было урка биеске хаган курту. Ол онук хити яхана. Доли хенди не итин никтарга холовый тем Аляска онна. Канада көрдірілінен өзбес местілі әмеліеттерін атылыр. Ана ұны әмеліеттер олды бияқы мен промторг тенеті әмеліеттерін ғұрыр министерсті. Бұл анларғыр оту цылғылы бағап, се оқ. Олығын болы бия білеген әтаргылы үнчілеттіға вынужденді болы импортны әмеліеттері көрді. Оны әмеліеттер бағылар. Оны әмеліеттер атыларға тоқ болып. Үйрақаттар бағылы. Қолыр әте Улахан авиацияға бойынларынан көтерілерді. Это вот эти лизинные лоллар, хайдерлы лонтон, кырах мөлеттерге этинне, этинне туок, хайдахылык атлыгык айви. Тохолы бур, хахан барар эти авиацияға болдағана самолет атлыгыта, улаханды компанияларға эти хахандана прямой таргылы. Хатчыга манды, утары төлөңген, бидді улахан, анды да атырбытты компаниялар кейін албаттар, олейін эти лизин схемата барып. Барыстойды хақылеттеға арендаға лағанын. Анараңы қатшыла лизионға компания, әне пицца мүлекін атылығар, онын еқ арендаға 10-15 ылғы, 1-білі ылғы берір болуын. Бәйін кәпсетегінен. Олығын бол аң бастан тұрам болуын, қырадағы мүлеттер, ұлақындағы мүлеттер сыналары олыс ұлақан. Қолыбырте, қолыбырылың кәттіғы болуын, үс пассажиры тағар, қырағы мүлет. Ол иту әрге болтақ, тоғуын ағыс, тоғуын сәтті ғылақ мүлет. Аған тағарда қабу манна қолуыр Америкеттен ағалар болықына перегон қалын, сарахоп қалын, егіннен ағар болықына 5 миллион нады. 5 миллион қолқовай? 5 миллион қолқовай. Онтан саңғата 5-ен 6 күрдік. 5-ен 6. Олық саңғата қолуырда болықтан оларын. Иван Владимирович, білген беге қылғас тоқтауылға барық бұд, ол кәнттен кәсетивитен салғық бұд. Өтіктаулай істәйтшілер беді, жоғыс авиация сайдыдын кәскелін бар мағалы тұстырынан кәпсеті олар овыд. Ағаға сәбеттілупенлері 32-00-616, 32-11-616 бегінден бірге болым. Сахават Сергей, жоғыс авиация сайдыта ситихилер онна бар мұхоллор мәйдер. Бұтығынан беге студия бұтығар Саха Республикатын жоғыс авиациятын ассоциациятын біресі дәтілі Иван Владимирович Лукин кәпсир ағаз әпеттелепенлері 32-00-616, 32-11-616, WhatsApp нөмері ағыз 906-14, төсі-сүр бағыз, ағуын ағыз, уын ағыз, әрейін, онны WhatsApp-нан сұрыйын, санағытын атастағын. Ере бұл омық дойдудын хөмелеттерін туынан кәсеті онтан, сақабыт сіргер бұл Россияға андыва хөмелеті білін оңырылды. Хуақ андыва хөмелеті ұжан оңырылды. Отчан білген бидді хөмелеті оңырылды. Да, білген бидді хөмелеті оңырылды. Оған алты хылға бәсілені Польшаға оңырылды. Олығын білген ол ұрық көмелеттері үрімен үрге де үйлі болады. Білген болды анатта ол көмелеттері де минводы, онына шақты, онына кем Московская ремонтна завод тенеті үз завод болды ана ұландар, білі әрге андуалар ұлан барандар, білі заводқа сөк сөйтен баран атылдылар. Осы капитальный ремонт деген атылдылар. Білген бейге істәтшіпет, әрігер, алу. Алу. Дарова. Дараволарон. Бу қораттан апына сеге. Бу нағай шөй передачыны берер жұны ите істінде ағаддалі бет. Даруға үлдіңі төр үлдік шекейіне, оны даруға хейдік. Амин манны бейті лақпын. Ите, бу жа білігін сәмілуеті күшкөл әлетеқан ады дейхамыр бұн. Қолуыра білігін, ите, мақсына, өтом мақсынанан да жаннар тағалар, ол кінам баран. Ите, күн жаға жаннар, нағай мақсына оғынны қоянан тиелер. Ол үшін,
Эти сунта реген курдук хиддерга нахагара пакара кам качитын нахагара пакара жону тахар бу боллар үчгөй бул өтө буна болгон эч бу аммага чурапчыга тааттага даганы кан барытын инник хөмүлөтүнөн тахарлар бу боллар жон түргөнүк баран хыңжанан лара диен аны мен дияны бун оно оннуга корбак качгоно би бу билгин сайды такка турат ди айды такка бирэмедер би ол хөмүлөт ижаджарын тоолун наарычы тамалары ага мүттилер жолун наар жонноро тахар бут будан барыстак болот я аны мен анаты кайтай баш болор блекке сейтин лыкка эке сейти хуга бит арагыста жара жонно тахы тэхэ барыстак боло билинги бу билинги туругунан билгенге бүлүшүп анатнан аэропорт өңөтүн гынатнан хөмүлөт гынатнан бияка болло билеген аттан хам улахан проблема эти жан турурса деген жери билеп сыйна тайгарахана уанда турам болгон эти улуспут улустар бидикер дилагар болгон билетер гылды ыйга бинди бертүлөт келер регулярность нючил така хуапты ол тими бирчине тими неттим деп биле андавар келевара 16 кейнада тухар бертүлөкөр болот 16 кейнада Ол отчеки хуак булдана. А чеки хуак булдана. Ол скотеп булдана. А полярниктерин булла би минуска барып өткен көппеттер, аны ан хаддыктыган доктор кылган хуак булдана. Тогодетерген билеттерген буллагана, ми 8 хүлбекке кейнелер булла, хетте 15 биринен акта хатты өтүп анагас кейдек карапты. Эбетер аны чекен ники турурсан турурсан булырын аттан алта 616 2 күн мөтү хүндене орбутара дехин бир ан түгенел бак. 2 күн мөтү хете туок булар. Агыс уан хин бир бертүлүккө келе бар 16 анда бага болла келе бара туок булар. Эти 12 кеги бар. 6лы. Эх, агыс тиги болар болла. Келе бара 16 кеги болар. Ну ка мен ол кылып атат. Олегин те ньючулетте ха переразмеренный самолёт один бар. Эти болла олегин анда дуга болла халыбар эти оңорор хөмүлөттөрүн болла гана. Пассажирнан ақтақы 1 местелях, 3 местелях, 5 местелях, 7 местелях, 9 местелях, 12 местелях, 19 местелях. Нети деревені тіттен көрін, түхекі ғылар ұрыттан көрін, оның хөмілеттері тұрартталды. Қолы орты бұ кенлер етті ұға түхер, бұ баланы папалы оқ дейін аттанар. Уга түхер тұқтар хөмілеттер. Бұ бала қолы бұр, қананда кейі қайын плашақын орбат сириге бұманнық. Ол бар эти Аляска көлдері хақиқирин күдіг эмет уақты болынды, ол ең бұманның идеалдар. Ол көмі бұ папалы уақта хамилетін болы барыстой көлігінен көтір хамилетті ағар болы икі кейінен ағай ағылар. Тоғы дейді қыметі папалы уағын сығаната. Үяғына. Үяғына. Минус оңырар әпті. Ол ең болы бұ папалы уақта хамилеттір болығаны тоқа ити қанандағаны кейі көйен сир болан оңырбасы дегер ити Колобор туха, Новая Зеландия, острова, гинонды көтөлдер. Аляска бу үксүнчү аганадар туганалдар. Онтон пассажирстарга болгон агаяк. Үксүн ол полосиакатан оратылдар. Бияка стачы терер. Алло. Эдеген күнүнө. Эдеген болдун. Бу авиация, мен авиациядын үбүлөйүнөн эстиги жагдайын. Онун мехаман мек бопурушта. Эдеген бу саха олору Dedi bir oğlanır burada. Dedi ki bak sen ne haç ne can mutun da yaptılar. Bu min olavuz zaharıp. Öyle istuat ki ne bişken. Yüleler bize otuzsun burada. Bu yıl da ehil pensiye var yakta. Ol tukarı dedi ki ne anas ürtü ver yakta. Mekanik. Onunla anas. Ana ağız onuratçı. Ötenmişte. Onda bacağına deri de bu ütüren turda nin geni basıyor bir de haka oğlan. Olak değerlerim turur ispatlar değerit kurduk. Onda onu kimi kimere hatatatır olur kimere de onluk cahal geni bahal işte oğlan ko verir kütüden gen kütücağız diye nin ütük size kütü. Aviyatçı öyle dir ki hece. Aha, şaka biyat aviyatçı. Эсекке сейтини болгойбут. Здорово. Алло. Алло, алло, истебит. Үдөгүнө бу жүгүшкеттен бир жума арзуну. Мен мында токтоянын бу мал авиация колобор хөбөлөт. Бу анд багудук 12-ди 14-ди кийин алар хөбөлөттү. Бу 5-ди 6-ды мисле хөбөлөттү.
взлет, посадка, обслуживание, там хеналара, арабара хостер был, да? Букасара, и кюзючус километр до херки баранкеллера, да? Он меня навар, ан два хмелет, там башакал махана, бучугости, когда идар омараллар дилет, да? Когда идар там Аллаха хайда был, эйхана. Я даже бастыка и тыга, там бихатактагынан мэнду билеген хоридур кэхбот хуак була. Тарилтагалали була профсоюз? Ата профсоюз тарин карюхтарин нада уанна туақтан. Билете, билеттен нетелдері хэб бихе таргадлаты мин бу авиация айет туан бес иллахтан. Улилэммин этэл бахки хэнэ гэд алтыхан каяни гиннан. Ити кидда сэтэрэ бирэрэдтэ бихе жа уалаттар бы кэнэр сэтэ хэмэй хоғыстюндар. Биле таргадлы халабур тугара аттар кудду аньяхан гиннан туросан испеттар улин кадар күлікка халалар олти бар ол. Итинда бир халабур капси епынсап халабур ити алроса 254 ти валланы тэти духа ижма денга тишпитеди. Итинда валлата экипаж болла полностью борт инженера бурид даты и аккумулятор дарын битинню сыгыта холбатлану матависпит. Он тетин ник же случай бияха бол бута тикси там Москва котеллеру на хахаборт инженеру улат. Оло була на били тетин ник случай була тен кате гразу баратен көрен анализ там баран били туаха салонга тахан тугун били обшивка нулан аллара аккумулятор бия кирен ону булан таарын көндөрөн балан була на били хамилюйте ондук бихатага дейпти. Именно квалификация это юридик было, не ты бартин сразу анализ стать то команды было. Оландранга были инженер куда менял нам и кисе оловарийный запасной аккумулятор дан холбану матавье были. Были короткое замыкание было будем были бакет. И не на волке хибитер было она. Голландар там я бьет а то куда он как все в кенник бьет бьет это было. Бьет не как бьет. Он какие хату ахтулахан он ну тергал были. Ханна да билли бетага дағаны, билли туаққа қағыққа да ханна дағаны. Оны бесті хинчі біреме берім оным біттір әпті. Атын онына қолы бар, атына омық олай бітеді, нюша бітеді. Оған туақты өте болады, айда мәні тағаран дейді, түн герой боласы еді. Дейінен әті хиті көрдірір, білі квалификацияты, олы қамын бігі жомады ол. Оран бараннар туғыда айда арбақа қаяғы қалалы. Иті бар ол, итінтен туырқынады. Өтен ұвайдаргытты ғаддер боллақына қағанда кенлердің квалификацияның даған, оны аңағаның, неңағаның тұттарғаны, қаптарғаны үрдігірі боллақы кенлер аттылыр бәрін үйден. Өнігім матындағын еңін әтергілді ғады, әнір аппаққын. Оның әтімен бұрысты кірдегасы авиатар болырын бұғыдан әті кәлер көліңі әген еден өвелек бұмарын. Тэ хына өтүнөлдөк кана андыва онна били кыра жогос самолёттар служенила кайдагы бастатан туран иккинен бу катай көрөлдү дийди онна катайтан я туран болла ана этинне кидде хабарлана бу хевескей оңу самолёттар онна мухамлеттен бие тава турварсып дийди баллах бинне кинлер технический обслуживаниялара регламена онна били философията концепцията ото осан кайдда обслуживай дирин олак тустус баллар билимин як маан кепсевитим курдук. Андваны яны китыгынча час көтөн барынган завод кетехнат. Толуру хакайри тору Москвага. Ити келе бар экен армелиен. Онтон омук самолётун боллагана ун толуру ун тыгынча час көтөн барынган андваны кили тыгынча час көтө көтө дихтахнат. Онтон омук самолётун ун тыгынча час көтөн бараннар аттан эн инженердери эңраган. Ол жондон 200 ки келендер эн ангаргар ол самолёткун көрөллөр онна дальшеме ун тыгынча мели батты. Итинен кини баристах. Биле хамилиоту ганяйда вакын туда. Ити концепцията тус пабиена по состоянию ден, холору мугын кене, онтан бу хевеске хамилиоттерин боллагана по ресурсу ден. Холору икки тыгынча чага көтті, эветер бесыл по календарю ден, бесыл холору кене көтті дағаны икки тыгынча чага толору далик боллагана кене назава кыгытаған. Онан роскота бет холору. Бу бир хамилиот уан тыгынча часка бидде бу боллагана ол кини бир хам ому камилоту көтөрүлдү биесте баран келинат ол эни ти хатчыдыгар тахарда хам мен маана питим курдук андыба ол экономисет төтөн көртө кайтып токтоту аты окан ол деген бол вот аны тенен кинен ол кытайдарын ю 5 тенен орбуттары ол каран баран те ол сыганаты тебит бетин бука ол кытайдарын атылды боллактарына добоча осына лах болукта. Онда ол кини андыва кинлер хыналарынын эн ыллахына ол түгүн бетин кыян эме толуйбат болду.
Анан болла тиннеме вопростор баалар холовор. Эскете хөнөлөрө чөйбүтү болор атан. Били ан дваныгын кадайтан келлери этлер. Онто мен чөлке билбеппин канаман туура проблема бар бала олин онтон. Белер атылап аттырды кадайдар айдыкту. Ол ю 5 манда кастылык. Это бу видео кэст көрүбүгү бу кайга бар бул хаккаттан таһана ман урулланы холлут. Кыпкыл газ бала хаккаттан отопаласаттан көтөр хомолет. Ати бу ому хомолеттерин утарачы это уруккаттан да баалар, билигин да баалар, ол жондорун болла бу ому хомолеттери барынарын намчы баайлар олин хубугурдук этек ухан таа сегин хажир хидге көппө деген денетелерин ин бу этек көрдүрөр. Килер кайда кудук плашак кухан плашакаттан көтөрлөрү бар. Билим бийкыл газ токтоолго барат, ол кеннеттен кепсетивитин салгыкпыт. Бигиннин бирге болуң бүгө эфир телефондору 32006616 32116. Бүгүн 6-нче дүс күнү чеппер тетимчага бириге радионун аны телевидениянын теңге таксар бириге студияга Сахар Республикатын жогуз авиациятын ассоциациятын пресседателе Иван Владимирович Лукин келен өлдетти олорор. Ага сепит телефондору 32006616 32116 WhatsApp номер 99614 4009 агонагыз уанагыз бийеке иштечибит эриер. Иштекендер. Алло. Алло. Алло, чаастыр. Эдө күнүн. Эдө күнүн. Здравдан авиацияда удан вопрос. Не токуп кеман же? Ага. Жогос авиация, кравиация. Ага, кравиация. Аны жемин Георгий демин вопрос авиация на тебя летчик того бода бы не интересен гивен. Ага. Ток те на эти хумары те хакова оттыра Омскайга юрнеллер де. Токка? Омскайга. Омскайга, ага. Ага, бертлет не, я тору микроордах петне бертлет туга, хазе бахай дамма тур бута. Конюр болу на болока, бэр нюр бута хаджа он тердым. Ага. А он облю бертлет не ток пара, дизальный остык бахал отдох. Ага. Ну вот она, ологолор юрдын хакыбы болуптура, юрдын барында үйлө булалар ду деген бастыгы тугум. Это летчик болун, бортмеханик болун. Оно вот она, это куру кастыгы болу, бу мал авиасын аккаган айдары, это тойттор, бутта, урут-урут кутан кайыллар. Оно вот она, это мин ана бар, Канада, такыгын, хайл, оркучиске мигар, это араха, дух кайыры ол деген ул мен. На, жогус дух болу это. Оно вот она канык регион биэрг механавар Канада кайыры болот Америка. Аляска. Оно бир вопрос болгана кахан биэрге правага үйөнөр куддук. Дух бар болой. Хөмөлөккө бир төлөккө. Дехкер бир үйөрөнө курс. Жаганы жоңго же. Жаганы жоңго. Эки сейтини болгоебут. Здравия. Здравия. Благодарствуем маш кревин. Эй, бам божимын өстүн итебин, конкретне тасахалы ханабын итебин. Бу малай жоса биясыга бу бүгүн колбурдан обрастан этер болдукка, бу башка самолёту бердикка, бу өйдө ханалар уну аны хуну кеңи токкүдүр ки ол самолёту уну кылыр жок. Бугла. Уну барыта эгичин мочо дебит. Бу колбуру бу кэпсентен отоуну бэм аттарам көрөнсөн хэн соттабуту болу болуам не. Онын болуна бу жоғыс авиацияға сумулеттінан кейі барығы ұббат жоғыс біткен әтебін. Оны ибан болу жоғыс тоқ жири. Дәрі бастықы үйтігі құрыды. Бұ авиация лөтчік үйдетігі үйрені, бұр механик үйдетігі үйрені. Мататында олан әтер болуға бір түлекі білеген Омскайгара үйретелдер. Россия дүнен бири дейінге. Ол ең бала білейін, Россия дүнен біртіліт пилота лоқты ебет, ол ең ете полярный авиалини, мен білер бінен екі тана борын ұйттылар бала, білер ғылды. Еті жондарын селевой кәлендер тұқа полярный авиалини лөл ехтір болды, ол біртіліттір. Ану тұрам бала, атын самолеткі бала, ана бейіне лөтіні училище біт, екілі ғыл бола бала хүтбе вести пилоту білемнер, онна авиатехниктер еңдері.
Оно туран балла бихе ти ол дивле чахан балаларгар балла ана ти ол биртулюке тергалы билин бакати беттер. Хаторо мин курор бенен ти ол биенче кехекалла букат валалары болу. Он канеттен эмия дя проблема аланы били юле бол бакадин. Олеем балла бихе билигин тергалы бу турорсар турорсу баллана авиакампаниялары элбетен. Эти бирира полярны велини бол бакаре элбетен мит ол олар бу туле балаларгар тэхи болу. Олуку урох тахбат. Тоже так они тиннинган бир полярные велини халар кюнигар боллаганы билигини ол иккили хил болла хюрби вести лючик тахан юле боларгары рахан болла. Билигин ите таха вот уан хэтта халлахта уан алта халлахта иккили үшти уол эмилю бол бакка хэдер тухчахчалдара байратлер. Олихин билигин ите эскадрилья малая авиация ол 4-6 Ан-2 Ан-3 кену уже. Түйден ағаскей болылар. Олар өтергілді болыны әлбәбәттер болы. Олен итак ұжы болыны істеді. Ол түйек ғылдарының барының хуғынан ол бітербеді олар оланлар еті көтіті хатылдар да ол көтіті өмеліеттері оқ болы. Қолығыр. Еті ол аңдыман болы ғылғы оған сүйістен әрі тақа көтер. Ол Антон кен командир болохын барар болла хана кратты тегинче чага көтө хында. Тана ханан кар билген. Оча бу вансылы ба. Олох албакта көтө. Мен олох албакта көтө. Ол эм болла хам мөлөт албак болохта. Очона бидде де бу тергил пилотун болла көтөн каяны гиннан кини командир болган ин дальша айдан барете. Аны туран болжа ол те албак ки үле мисета тахсыга дир болла ха. Тегинче тогосүз тогон бир лаха веска хүс эстенин данныйнын Бу агайры нага гражданская авиация управление тәрхүлбек кетегенче килелерет. Билеген болла те аэропорты севера, те авиакомпаниялары, ары навигациялар бардан холбата хатя. Төт аңар тегенче болары дуғығыды. Анын алта түгіл бейт үсті бітті. Оны болды бейт те бардан ол хүлбек кетегенче не үлемесе татарар ден бұты хатя боламы бейт. Ол төт аңар тегенче не хәтті тегенче ағылан ордақ бұд әтергарлы білейм. Вахан сетихи болды дейбін. Тейс, бұ икі сүйтігі. Бұстығының икі сүйтігі. Бұс қоғы мүліптеуді беддіқі ол кейі ночаттақ болу. А, теті ермалай, күджас, түхеді оны авиаинженер, оны экономист бол батар, еті хамы түрдін олығы чөйді кетті, тоғы деқына болы аңдай дұға. Малай авиация ұбыташынай. Әпті. Олығын боллаған әйті қолуар тәлі әскінділан көрір боллаққа. Кенлерге аэропортовы сбору ден хоқ, ары навигация білет, үйәнің көтергір сбор хоқ, метеу сбор хоқ. Кенлерге боллағаны білі үлгіотны кредит бар оның. Әтергілді малы авиацияны хайынларға максим, олығын бігіте тұрорсы бұд налогу әйті нагрузкалар хоқынын деме. Тоғыде тақына хебілінге әйті кем Ирмалай әппетін көрдік болуғана. Хебілінгі состоянинен ән қолыр ол басқыды әмілет ұллақына ән әті ол білі үнді ұстырын, әті ғарючайын сығаната, аэропортовы сбордарын, лизингін сығаната әгені бүтінді барыта, мұн үллан ән минусқа барағын. Әбетер білекін болуған әті, тепалярны вәлінетін әрі ері кірі күрдің ортақына бидді ән туақа тақсаған. Олейін болуғаны, оны Россия правительствата, оң сыллағаты өйден. Хамілет дегінақ ұрақан әбеттен әті субсидия, лизинга платежи деньги берерга постановление та гарбат это он бир хыллахы он сыл болла ол постановление там болла хылай постан 3 миллиард это он там ким долбат тендер балтырага түгерен кебесле он там сака хере боллан бидде эре тухамма та 100 миллион ол не типи лату салалар он над ол бидде да тухана лектер би бес сылы бы это бит бу хамлюттан барынга ол эти субсидиянан тухана ол Қырағы мүлікке әйті субсидия ғуғын бірігіні ғартия әтергілі ол, әне қатөлір ол субсидияны әпті. Олығын болуғана аңды дүгіме ұнып бар, білі кенлерге болуғана тұғық. Әні тұрам болуғана кенлерге Аляскаға регулярна мүліктері сұрытнырар надатығар, хылайы почталары конкурс білдірер. Бу холовар жаргалаха, чокурдаха, холовар те деревина кебеяйга, мукучуга инге почта дитигар конкурс билдерен, онна икки недели ава рейси полностью төлүр. Онна ол били тоқ пар компаниялар барамустаннар де ол конкурска катан ким тэхэ кары гынаны бербитин. Ол оно тоқтаннар болланы кенлерге недели ава икки те чаха курдук, чахыны беребекке дилдер почтовай хамалюетнен. Ол кені почтан іддер, онтан почтатаға яқ болу, онында білі дөн олардан іттіған кені бейтін барыға. Итіндік системалақтар кенілер, қолы бұрыпті. Вот, еті ол малы авиация болу, қолы бұрыпті, аң дүдігі барты рубы дешіне. Ол ең еті, государство өттіттен көмері бар болуғана, еті-еті хілдер көқтақ.
Оно туақтан билен билеген ити Байкал ден хамлюету оңору хеддиялар он тугалар болла техзадания бүхеттен сүйс сүйлбе миллионтен ирахана хуқ болу тақсын ата. Оно ти минпромтор халбиачы министері бачаруап тенкия нүрін әтен тұрар. Аған да көр біппіт кәбесте бұғы мүліеті бе, ол лизіннен, иңнен тұр. Бері ұрақан бос, оның ұлықтағаны басқа берерге. Токуйды оқынады дейбіт. Ол ауыр ұрағы. Ол мүліеппіт қанда тейді білген? Тағымға тейді. Дәтұран ол мүліеппіп болған аттан бұ. Бұйыл Макс тенге макетін, тойыз білді, бұрыста состарын ағаландар көрдер біттір Онна болла ана бастыкка көтүп жатты бу декап кылды көтүп жок биттер онда кечке. Ачык бастан көттө гана жакан гражданская буровка кийден деби. Тетинде турган болла андайды атыр бут самолет карам лютон орор халор фирмалары. Ол фирмалары болла ана бу халобор хүлбе бир хилтан халоборен сагалабыт боллахына ча. Хамы чугай фирма 4 жылдан көтүтөр. Хамай түргеннік. Хамай түргеннік әпті. Барата табылы бұд, барата олығы шөйді, олығы бұд, еңнәй бұд болғаны. Итеті хүлбе бес сыл. Аны тұрам бола, ханға хамілі өті, қыра хамілі өті, абышны оланлар бір-екі ғыл ғұрус тастаралар, білей. Он тұғатын манткатын, ембе херақат елдер бол, олығын бола. Темен әтір бен хүлбалта хүлбе әтті ғыл кеті байкал келеға бейе. Келлігіне. Аны тұрам болғаны ол кіні тек заданияға болғаны, хөпті бәр болғаны, білей, ұяғына. Кінлер төттігінші аға сүйіс келе дейлер, төтті оннаға сүйіс дейлер, оны болдығаны мен тоғыра арбақтығым бұқа, оның туаққа. Отшы ол ғияғына оқ болдығы техзаданы талар ұлы бата дейін, бұ туақ мен парамтор кенін атылас баты. Тінді ба простар бағылар. Бейхас тәші өтер ер? Алло? Алло, бол қой ұбыт? Арықсан қалды, отын бұ... авиация бу жогус авиация сайдыргар бир тух тын бапрогнам болар бу аэропорттарга аэропорттары качи аэропорттар аэропортовое обслуживание онтон омук хиргерите орок хиддерге ити көддөккө ити омук хөмөлөттөрө кандай барат эллер кан там бара көтөрүлө дейк билген хакабы тилгер отуз Россияда аны аэропорттарга үлі қайдақ барыр. Төхі кіндер, кіндер бұ көті тегі тегі үлі тегер кіндер тұқтыра. Қатшыларын, үңілерін кәмейі төхі болар. Етінде тұрам болла кәлліққа, бейті хамай тұрорса тұрорсы ұп болла бұ бі арапарты севері ден федеральны казионны тәрілті бар бейіғі. Етін кәй бідді... Дегер тегі бюджеттен қатшыларын дәрілді. Етінде етікінде өң өтін сығында қолы бұр ке бұ сангаргылы 15 миллион, 15 тігінші болла, 5 тігінші та ол арапарты өз борад. Үз күмі бірі ол аэропортқа бар. Білген бейгі кылгас тоқталға бар ықпыт. Ол кәнеттен кәпсетивитен салғы ықпыт. Бейгінен бірігі болуын. Бұл сақабыт серге жоғыз авиация сайдытын тұғынан кәпсетіне көтетімен істін көрін. Эгет этимчаан истеги тунна көрөгөдү. Бүгүн биги студия бутугар Сагар Республикатын жогоз авиациятын ассоциациятын председателе Иван Владимирович Лукин келен келдитти олорор. Сакабыт сиригер чулан бу котугулустарга көтөр алынан хыжар жон көтөн арынан алынын хыжар улустарга улахан кыгалганан булар билет сыната. Билет сыната туоктан турары онна қайдақ іти әттігер үлі бар ұқтай. Әлбәк кейхіз жар, оны ғырттағына билеті, билет сенаты білден тұрат шықтақ бұлды. Іти тұғынан көрсеңді. Ата бұғыла бір билет сенатын олар көрін болла қана кені алты маңнық көтергелді нүйчілді тәқі састабылы әшеттен тұрар. Бастығытынан әті болла ана тұғын көрючейін. Кейінен болла рапортовыз бұрын, үшеуінен болла аренда самолета, лизингден. Тердіс болла ана білі техническое обслуживание ремонт, бәхіс болла ті накладные расходы компании, компания хамнаға, онна білі отопление та егін әті. Білі самолеты көтетерге прямой сығына оқа расходтар етінді. Сухой летный частен керер, он алтығынан болла ана метео и аэронавигация ген. Бұқылар метеоронавигация де бір-екі бірігін алар, онан болла ана принципі маңнағы ұлықан кені тұғы сығынаны тәппет.
Хамы улоханды кете билим ааны мине петим курдук билет хынатын өрөтөбен тахара дете аэропорту узбур. Холоворити тэхрах уна чугаска көтөрүт танахта хата холовор. Полярные авиалинии кене хүлбе вестен атуккадыл. Вот. Мал авиация болланы хүлбе хетте ити курдук эми. Үскүмө пирехим бир анна хатар. Вот антан то гөрүшөйгөр болган эти ындыс он аксыз теңкиде хеддер. Итин кем болот гөрүшөйгөн хүлбе вес биренен латындар. Ана туран болган эти ындыс аксыз болла улахан компаниялар кети ан 24 нем полярниктер болган били билекке киндер киллерлер оны болла киндерге бюджет төндүрөр. Антан кыра авиация болла билен усы кем усайын деңге хеджаган биле то плательщикам ындыс эм ботахын олигине яхы болган ол ындыс топливо онда ол аксыз төндүрөт. Отот компанияларга бул аксыйын 2 жыл агыз жаатай үрдән төтүрекелерин дегенен ити кинлер ити ындыска өсө хатчан оролдор депти. Олин улахан компанияларынын ындыс он аксыйы топливаттан улахандык турорсаватты бере турорсават. Итиндикти нюанста. Онтан же лизинин боллаган ити холбур карахым лөттөргө аган таарда кына мехүл бетти бирен. Холбурен билен аэропортовый онно лизинговый биле төлөбүрдөрү аренда төлөбүрүн холбурланган ити Ол постановление 12-12 ветер би республика вот колворти полярник торгу гудду лизинг плачу толлуру толлур боллана би энтет бриган билет кеченсе. Ты билеген ити бу саңа самолет торгар бомбардие ку 300 деңге болла колвор полярные велини би 10 миллион ка 60 миллион улла уже 2 миллион доллар 200 миллион улландар уже киндер эти килди 100 миллион доллар курдук ол лизинг плачу штаналын элан алар оллар. Бихемиян нугу турорса вот. Бакара хамлиоттар гемия тугун лизинговайын холовар ол 9 местелах, 12 местелах ол омук самолетин лизинговай төлөбөрө туаха хылга хүббе бирер эмелюен. Отчоуна болла ана бу жокуска кораттан 13 орион кийнигер кихи билетин төддүн бурихан кытчатан барын көтөнсөп. Отто кайдах элбет икка хави? Ана туран болла же Туақ тен бар, білі экономикаға болғаны, оны ти авиационный бизнеске болғаны. Тегі билет сыны лақ болғаны, жон шөйдік әлбәқті көте оғай денепті. Бір әші өпітінен болғаны, те минимальны білі поток, мүчілі тәқі өз күйрігер, қолығыр бияқа 1 километр үлбәғі көй болғаны ден. Олады білігін санғарғылы 5 дегенше болғаны, жон үдетлер. Онтан олық Тегін әтші, әвеске әйіз сағана құрды күддер болғаны километрі оңға қой болықты. Бұхи білігін болғаны айты, ол барай екті ақпыт, екі бастығы барай екпіп болғаны, бұл екіз қайтан 630 километр радиуста ақты, Хунтарға, Жиганскайға, дылы қолы бұр, өте 13 бәйөлі қылын, орышы отан құрды, бизнес болан, оның құрбор бұтынан болғаны. Ол, онны білі примерні, санғарғылы бі Билюгерлик где-то хеттан аргейнга. Он то лизинговый, то ли это он бил билюга, он делал. Уха кой будет где-то ходи вот это. Бияха он лизинговый, то ли били то ли он надо, он хибе бир миллионе бир бир миллион. Он на волат ух надо. Били то он субсидиет туха. А Россия кинен ларгает. И кетутен субсидил. А Россия берет. Холовор хеттон 4 миллион, онны биенлери хүлбе 1 миллион. Ити көттөтөн паритетнык началах субсидирование болгону би. Бу радиусы 632 километров төрдүн бренге теорияк принцип бол. Ханга хам миллион тулган бу деп. Ото ити түгөр ту хүлө барары билген. Ити түгөр болла билген, ото би ол ким Российский Федерация ол 12 номер дах туга литр онут быйыл хүлбе кылгыты хөнөкөрөлөрүн билбети. Ол канан баран онны бир налах. Били Байкалы этергалы били приоритет орондор болгон эти ГТЛК ден холбур гран государственный транспортный лизинг компания ден лизинг берер хамы локан Россия компания деп болгон омого мөлөттөрүн бербет. Муну эти вопросу бара арык патын надо вот именно. Кыра омого мөлөттөрүн атылганга лизинг надо. Да, аны туран болгон ол ГТЛК болгон этер Хамай кырата холор берер да боллах бутна хамлет сената 2 миллион доллардан кыра болох тахтир. Кинлер улахан хамлеттерден жыртан аллар олеген. А олеген болла би бута халгыттан ол хүлбе 5 миллионнан ол 2 миллионнан би дерек тамап би эдергалды. Оннот
бияга мелочь тилдер олиен. Олиен атын лизинговый компания. Олиен болла бихим анна тиг республиканская лизинга компания дим бияга компания лахпыт. Уан асыл лахатар элли. Ведь 2 миллиард хоккобай онна хатар. Онна 500 миллионин бихик попыт правительство эбді. Ол кынан баран бу лизинга компания нетериеллер ол бияганнер боллана. Транспортные средства денекиллер бедахтар. Были кунгуленер туга джерген. Да, нинглан болы бияга, били карахамулеттер бидын кинлер бирехтерин шапканам, а кинлерге кунгул хоғаны бихейдин ити билигин турорса хаджабад. Тарасенко хурук ыппыта, били туақтан парламенттан билин хурук бәлемнелелі хаджар онна ол. Уэмыйын уана ас күнінағы комитет по экономической политике Совет Федерации урағар боллаған айтеме кейлі хаджар, онын бихе бу иннекі лөбеттен болы итилері билигин этаргылы турорсам мұд. Ол туган ол урага толоттор гөле бар ихта. Аны торан болланы биле аэропортовый сборы кетчатарга болланы 12 жылдагы отын уахатты күнүнә министр транспорт министрин приказы бар Россия кине кыра 5 тоннага дли ыяһын нах кыра мөлөттөргө 0.5 бирен тох үст это үстөгөл 15 бирен кетчатын ден онук урак бар бирекес ол кырма ол бирекес иккере сбор габарар, аэропорту, взлет, посадка на авиационной безопасности. Регистрация пассажиров, были тох стоимость погрузки багажа, он на были заправка, индия, энергия, кинекит, бета, олим была, она он удвигит рост, кетчат так, он имеет билет, кетчен. Он аэропорт торга или девиллера, министр, эпидемгут дугон. Да, она там была, она... Улахан, эвет, олим, бир, кыпкыр аэропорка там, отучеки, глядир. И ты была, она где-то беге, бу, урук болла ана тоо кыйын кровиацияны хайдыбат дир бетер боллахыны били ирдебиллер эти федеральные авиационные правила ден ирдебиллер авиакомпанияларга Шереметьево уанна битикаек манна үс самолеттаг ол үс пассажир да самолеттаг табистеңнер этлепти оны те биде турорсан бу 5 жылы бөтен иктен ол этергерли оны кутчатынлар деп этти. Билигин боллах ол орен авиационный работа толор боллахына бир хемлет надо, бир профессиональный летчик надо, ветер чахны летчик, онна страховка надо, онна те онна түет документарын оран, онна биле этергылы көңілі лық. Бары истачуты ипыта дем, ол құрида қақалбық чахны. Он те бирі, аны тұнан аэропорттаргар болла, сен бирі ме оннук. Ол ор, ол саккырырын биле этергылы требованияты болла Шереметьево күрдік. И те олдя охрана бар болуқтақ, олдя обезной гол бар болуқтақ, де бу пожарниктар бар болуқтақ, охран ким служба безопасности бар болуқтақ. Негенен қолы бұр аэропорты севера білеген оты аэропортқа тыынчалты үз бейін бес кейлілер. Те ортатынан бір порка бейін кей. Он олчо чокурдахарду акрыргырду неделя бидде китекелер хэмэлёка дебу бейхэнки хамнахэнэн этаргэллы хылы хыллан тэлюлар оғанэмэд. Ону мия кытчатар гэвлэ барьян наады. Кэтэр аллартан качылын ол. Атон ол бэлэ чокурдаган хыллага расходын болланы ол. Неде хылга бейхэн алта неделя бар, онны болланы холовырте ол бидде гэлэр болы бейхэн алта рейскэт юнгатар болланы. Ол ихэн пухты олог этаргэллы нючылы тэхэ конские тарифы тахар. Ол чокурда хыллага расходын ол бейхен кейхамна атаплинята ол туга уота ене бетінде аған таардахына. Олихин улахан бағы? Да, олихин ете отут бұрыянын лан ол тухты. Олихин билет сыната? Олихин билет сыната те ол сейде тағынан барар. Ану тұрам боллағына білген ете дегузка коракача лан төдден алтта тонна кересин боллағына, хэнаты дөден алтта тэхінче боллағына, өлі аңгар тоғуын тоғыз тэхінче. Или транспортный нельбен, какие-то были рантахар. Оно, или он говорит, ну, на заправку он не надо. Это тротуары тебе полдать. Это холоворчевская гемия, заправка он не надо. И не он, ол топливо он дён дохсан тар. Или он билин, эти транспортные расходы, хачи так урин дивит. Он и кихнан был, он дэс, он эти аксии сухан индир. Оча билетсин этот тюхетен. Он на лизинговой төлебердері болды, он субсидия ландин. Тоди дарген самолет сыната, он усырахан. Эпатан бу марыңы итиге койда калбык чаһнай кихи кайтта үйренен хәби чаһнай сколлар. Я туран инке боллагына бу урук ите невадин туак учебный центр авиа школа бар ите ол школа бол дәлби ухаңас дәтер этергәлле хатчыга биле лётны свидетельство беттелән боллагына лохана дан тахан ите барларын сабыталан көйсбиттер.
Билигин жа Антон аны туран ол жа авиационный учебный центр дени тергер эмне требование та токта жака улахан оно та биле тергер билин хордонун инген та 506 да учебный центр бар болду. Ол кынын баран жа сыгана бот тергер олус улахан тоже так на волата бу мене. Тегени бухалия. А мин волун болла ана бу Москва баран биесиге биесангар иге уринен келде. Чане пилока. Он туга тур болла ана уопсе аган таарда хай кемелюен че сюз биен тинчарт. Оно молла ана. Ол антон Москва алар оругар че премьерне хетти сюз тинчарта. Ускем бире ол алар орнор скота. Оле им бием анда тур орса бол булиот научилишега. Чане пилотаре. Белем ниргедиен. Онда болла ана чоно премьерне ол мантан хиджен уйренер боллахтарына тек груба миллион 300 сегин тахсан сөп, миллион 300 күрдік. Иван Владимирович, бир биттімік тенедерер, бу истайчилерге, гарачилерге тұл бахана ана тенгетай туа хатиле ақыны отут хүгінде. Ата мен бу биринен туған амын осынан сақайран олақта ақтыргар білетер галды. Көрдігім ете осынан бу малавият сахай дейтігар Правительственный гитар кошер гитарный гитар. А на втором было она двух пар ходит. Да, он ухл дара барата. Бу ильтимен рекомендации тнен бу колунту музыстар агаскену нега. Он дал Совет Федерации имену он агаскену нега урахтар. Он барата уже белим нен тора. Он белим правительственным турор тоханады. Бегат эттюгет. Махтанан манан тетемича бири хулетнтимик тур. Эфирге касию хадирем.